Halo semuanya, pernah nggak sih ketemu pasien, atau mungkin ngalamin sendiri, batuk kering yang bandel banget, nggak mau hilang-hilang? Biasanya kan kita langsung mikir, paling cuma flu biasa, atau mungkin alergi. Tapi di pembahasan kita kali ini, kita bakal ngebedah sebuah misteri medis dari sebuah laporan kasus yang jujur aja bikin geleng-geleng kepala. Ini cerita tentang gimana gejala yang kelihatannya sepele banget, ternyata nyimpen rahasia sistemik yang jauh lebih besar di dalam tubuh. Yuk, kita pecahin kasus ini bareng-bareng. Awal mula ceritanya kelihatannya lumayan standar. Pasien kita ini seorang wanita berumur 35 tahun. Dia bukan perokok, sebelumnya sehat walafiat, dan gak ada riwayat penyakit berat. Terus, dia datang ke klinik layanan primer dengan satu keluhan utama, batuk kering yang udah berlangsung selama 3 minggu. Gak ada demam, berat badan juga normal waktu itu. Gak ada sesak napas yang parah, cuma batuk, dan ada sedikit suara napas halus atau crepitations pas paru-parunya diperiksa. Kedengarannya kayak kasus sehari-hari banget kan? Nah, dokter yang nanganin jelas ngelakuin hal yang paling rasional saat itu. Suspek pertamanya pasti infeksi saluran nafas umum kayak pneumonia atau tuberkulosis. Itu kan biang kerok paling lumrah buat batuk awet. Jadi dikasihlah antibiotik, mulai dari amoxicillin, terus ganti ke azithromycin. Dokternya juga minta tes dahak buat mastiin ini bukan bakteri TB. Semuanya benar-benar sesuai prosedur standar. Tapi, ini dia bagian yang bikin bingungnya. Setelah antibiotiknya habis, batuknya sama sekali nggak membaik. Nggak ngaruh sama sekali. Coba kita lihat timeline perjalanan panjang dan membingungkan yang harus dilewatin sama pasien dan dokternya ini. Dari yang awalnya cuma batuk 3 minggu, kita loncat ke bulan ke-5, di mana dia dikasih terapi asma. Terus, maju lagi ke bulan ke-8, dia diobatin buat TB laten. Dan baru di bulan ke-12, tiba-tiba muncul gejala baru yang di luar dugaan banget, nyeri sendi. Tunggu, gimana ceritanya? Coba bayangin, Anda batuk nonstop selama setahun penuh, dipingpong dari satu diagnosis ke diagnosis lain. Gimana semua ini bisa nyambung? Oke, kita mundur dikit dan bedah di titik 5 bulan. Waktu itu, dokter coba ngulik lebih jauh riwayat pasiennya. Ternyata, dia pernah kerja di pabrik plastik bertahun-tahun yang lalu dan ada riwayat asma di keluarganya. Jadi, karena putus asa batuknya nggak kelar-kelar, dokter nyoba kasih inhaler salbutamol, obat pelega asma itu. Tapi, ini ternyata cuma red herring alias petunjuk palsu pertama kita. Kenapa? Soalnya batuknya itu nggak dipicu sama debu, nggak dipicu udara dingin, dan yang paling krusial, inhaler ini gagal total. Bener-bener gagal total ngurangin batuknya, padahal udah dipakai tiap hari berbulan-bulan. Di sini kita dapat satu pelajaran klinis yang penting banget, apalagi buat praktisi medis. Gini ya, asma itu diagnosis klinis yang harus dibuktikan objektivitasnya. Jangan pernah mendiagnosis asma pada orang dewasa cuma modal riwayat keluarga tanpa ngelakuin spirometri. Kita harus pastiin ada nggaknya penyempitan saluran napas yang reversible kalau dikasih bronkodilator. Ngasih obat asma tanpa bukti kuat itu cuma bakal nunda diagnosis asli dan malah ngasih efek samping yang nggak perlu ke pasien. Terus kita masuk ke bulan ke-8. Coba deh perhatiin perubahan ronsen paru dari April ke November ini. Di titik ini, tes kulit mantuksnya nunjukin hasil positif, dan ternyata pasien emang pernah kontak sama penderita TB 3 tahun lalu. Dokter akhirnya mendiagnosis TB laten dan ngasih obat pencegahan buat 6 bulan. Tapi, coba kita pikir pakai logika. TB laten itu kan secara harfiah artinya bakterinya lagi tidur alias nggak bikin penyakit aktif. Lah kalau kita lihat ronsennya, opasitas atau pembentukan jaringan parutnya justru makin nyebar di paru-paru bawah. Ini kan jelas bertentangan sama konsep bakteri tidur. Pasti ada sesuatu yang lagi aktif banget ngerusak paru-parunya. Situasi ini ngebawa kita ke pertanyaan yang lumayan provokatif. Mungkinkah batuk kronis yang membandel ini sebenarnya adalah radang sendi? Sekilas kedengerannya mustahil ya, paru-paru sama sendi kan ibarat dua dunia anatomi yang beda benua. Tapi pas di bulan ke-12, pasien kita ini balik lagi ke klinik. Dan kali ini keluhannya berubah drastis. Kita harus langsung ganti fokus nih. Dari yang awalnya cuma mikirin paru-paru lokal, sekarang kita harus ngelihat sesuatu yang jauh lebih luas. Mari kita susun petunjuk-petunjuk baru di papan investigasi kita. Di bulan ke-12 ini, tiba-tiba aja pasien ngerasain nyeri hebat di sendi-sendi kecilnya. Di kedua tangan, pergelangan tangan, sama pergelangan kaki kanannya. Nggak cuma itu, tiap pagi sendinya kaku lebih dari 30 menit. Terus ada penurunan berat badan 10 kilo tanpa sebab yang jelas. Dan dia mulai ngos-ngosan atau sesak nafas. Wah, ini udah lampu merah. Ini jelas bukan batuk kering biasa lagi. Ini sinyal kuat kalau ada peradangan sistemik yang lagi nyerang seluruh tubuh. Teka-tekinya udah mulai kelihatan bentuk aslinya. Gara-gara gejala sesak napas yang baru ini, akhirnya dilakuin tes fungsi paru secara menyeluruh. Dan hasilnya lumayan bikin kaget.
Alih-alih nemuin pola obstruktif, kayak saluran pipa yang menyempit di pasien asma, paru-parunya malah nunjukin pola restriktif. Kapasitas parunya atau FVC cuma 68%. Paru-parunya nggak bisa ngembang maksimal karena mulai mengeras atau ngalamin fibrosis. CT scan beresolusi tinggi akhirnya mengonfirmasi adanya pneumonia interstisial non-spesifik atau NSIP. Jadi, masalah utamanya itu bukan di saluran udaranya, tapi di jaringan penyangga parunya sendiri yang pelan-pelan berubah jadi jaringan parut. Nah, karena ada kombinasi aneh antara masalah paru interstisial dan nyeri sendi, tim medis akhirnya ngecek darah khusus buat ngelacak penyakit autoimun. Tapi, hasil tes darahnya ini lumayan ngejebak. Di satu sisi, penanda radang sistemiknya, kayak nilai LED dan CRP itu tinggi banget. Tes ANA yang nunjukin ada aktivitas autoimun agresif juga positif kuat di angka 1:640. Tapi, coba lihat hasil di baris bawah. Tes antibodi klasik buat rheumatoid arthritis, yaitu rheumatoid factor dan anti-CCP, itu malah negatif. Aneh banget kan? Ibaratnya ada asapnya, tapi apinya nggak kelihatan di tes darah. Pasien ini jelas-jelas punya gejala klinis radang sendi autoimun, tapi darahnya pinter banget nyembunyiin bukti itu. Tapi disitulah kerennya sains medis modern. Ketidakcocokan data ini justru ngarahin dokter ke diagnosis final kita, seronegatif rheumatoid arthritis. Ternyata sekitar 15-25% pasien rheumatoid arthritis itu masuk ke kategori unik ini. Sistem imun mereka emang lagi error dan nyerang sendi mereka sendiri, tapi antibodi penanda standar yang biasa kita cari di lab justru nggak ada di darah mereka. Penyakit ini benar-benar licik, kayak ninja yang nyelinap ngelewatin tes darah standar sambil diam-diam ngerusak sendi dan paru-paru pasien. Kalian mungkin mikir, oke, masuk akal, tapi kenapa batuknya bisa muncul duluan sampai setahun sebelum sendinya sakit? Nah, konsep ini ngejawab semuanya, IPAF atau pneumonia interstisial dengan fitur autoimun. Terkadang penyakit autoimun itu nggak ngikutin persis apa yang tertulis di buku teks. Keterlibatan organ di luar sendi kayak kerusakan jaringan paru bisa aja jadi garis depan serangan dan muncul pertama kali, jauh sebelum radang sendi klasiknya nongol. Jadi, batuk setahun penuh itu sebenarnya adalah cara tubuhnya teriak kalau sistem imunnya lagi ngamuk dan nyerang organ yang salah. Syukurlah cerita yang panjang dan berliku ini akhirnya punya happy ending. Setelah dapat diagnosis yang akurat di bulan ke-12, pasien langsung dirujuk ke ahlinya, yaitu reumatolog. Pengobatannya langsung ganti haluan, goodbye antibiotik dan obat asma, selamat datang obat imunosupresan. Pasien diterapi pakai steroid, metotrexat, dan akhirnya cyclosporin. Obat-obatan ini dirancang khusus buat nidurin atau nenangin sistem imunnya yang overaktif itu. Dan tebak hasilnya, nyeri dan kaku sendinya membaik drastis. Yang lebih luar biasa lagi, batuk kronis yang udah nyiksa dia lebih dari setahun itu akhirnya hilang juga. Oke, mari kita tarik mundur sebentar buat ngerangkum apa yang bisa kita pelajarin dari roller coaster diagnostik ini. Pertama, asesmen klinis yang teliti itu nggak boleh di-skip. Kita harus rajin gali riwayat pasien dan terus pantau gejalanya. Terus, kalau ada satu pengobatan yang gagal, kita harus berani stop dan mikir, jangan-jangan asumsi awal kita salah. Dan yang paling penting, misteri medis yang rumit kayak gini jarang banget bisa diselesaikan sendirian. Butuh banget yang namanya kerja sama tim lintas disiplin, dari dokter primer yang gigih sampai ke reumatolog, ahli paru, dan radiolog. Jadi, pesan penting buat kita semua dari penjelasan kali ini adalah jangan pernah ngeremehin keluhan yang kelihatannya biasa aja. Kasus yang luar biasa ini ngajarin kita buat lebih waspada, terutama pas ada gejala simpel yang nggak mau sembuh dan nggak ngikutin pola yang wajar. Ini ninggalin satu pemikiran yang bikin penasaran. Kira-kira gejala umum apa lagi ya? Entah itu sakit kepala yang sering kambuh, rasa capek yang nggak hilang-hilang, atau sekedar batuk kering yang mungkin saat ini diam-diam lagi nutupin rahasia sistemik yang jauh lebih besar di dalam tubuh seseorang. Terima kasih udah ngikutin pembahasan ini sampai akhir. Tetaplah kritis, teruslah penasaran, dan sampai jumpa di penjelasan kita berikutnya.